Astagfirullahaladzim guys. Astagfirullahaladzim guys. Kau mesti cuti ni guys. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim guys. Ada membisit belakangku guys. Ada membisit di belakangku guys. Astagfirullahaladzim guys. Astagfirullahaladzim. Ada membikin di belakangku. Astagfirullahaladzim. Guys, kasih sujud ini. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim guys. Astagfirullahaladzim. Guys, kamu sujud ini guys. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim guys, ini. Ini. Hai guys, welcome to Hotbox. Mau tapi tahan. Nah, ini sekarang sudah kita masuk di episode yang ke-6. Ke-6 ya sudah, thank you. Tapi sadar tidak sadar 6 episode pula sudah kita. Dalam sedikit balik tidak. Tidak. Cuma laju kita nih kan. Laju. Tapi Andy, cerita punya cerita, biarpun sudah sampai di episode 6 nih. Ya. Ini episode yang saya rasa saya excited. Sebab kenapa? Ramai, paling ramai dan paling seram. Kita ada sekumpulan guys nyari untuk datang interview. Orang ini paranormal punya Tim lah. ya. Bukan satu tim lah, orang nih ramai. So thank you sebab sudah datang lah di Hotbox kan ini. Orang ini hantu-hantu spesialis nih semuanya. Ya, dia orang tahu jenis-jenis hantu dan hari ini baru juga saya tahu rupanya banyak pula jenis hantu nih Andy. Banyak. Ya, ada kepala, tiada badan. Jadi jangan buang masa lagi, jom kita tengok. Tapi ini kita ada satu orang baru lagi. Ya, coba kasih kenal diri dulu. Ini. Ada mikrofon. Kasih kenal diri. Dari tim mana? Oke, saya dari tim Fight Paranormal. Nama saya Raffi. Saya juga kawan dengan si Kibin lah. Dari mana bro? Dari Suangparai 1B. Oh, oke. Oke. Alright. Jadi kita mau sambung lagi kita punya cerita hari ini. Ya, boleh cerita tadi. Yang tadi itu ada kita mau apa nih? Rungkai sedikit. Tadi kau cerita pasal punya pengalaman kan pasal Eksperimen kan. punya experience dalam saya mau cerita sedikit. Pasal saya dulu I think yang ingatan lah gitu. Kami kalau ikut di kan di kampung ada caroling malah. Malam-malam kalau balik ke sana. Satu kali saya balik, dia macam itulah, orang rasa macam yang merembang lah kan, orang rasa memang terus pas kuburan lagi. Jadi kan tadi itu kan saya berlari yang dekat ada 50 km lagi, saya lari rumah dengan gitar terus. Yang dekat tapi mula-mula kan yang masih kan mula-mula slow saya pura-pura macam masih berani. Steady aja. Kalau sampai rumah tuh. Sampai rumah buka tuh tingkap ini kan hantu ini pak. Ini dongeng nih. Tapi tidak pernah nampak lah tuh bola api itu lah. Oh, bola api. Banaspati. Oh, Banaspati. Jadi di sini kita mau apa nih cerita lah. Kamu punya mungkin ada salah seorang dari kamu mau kasih cerita sedikit kenangan pahit kamu lah masa kamu pergi buat live nih yang kamu memang sampai hari ini kamu masih ingat lah. Siapa yang mau share dulu? Kevin. Siapa? Inilah dulu lah. Dulu lah. Selalu nampak nih. Ini masa nih. Bro, skrupok bro. Bagi aku lah kalau pengalaman pahit bagi aku Masa kagak. tim yang kena kena apa? Kena serang lah. Oh, Kena antar. macam mana kopi ya? Kau rasa apa yang kau? Kurasa macam aku tidak sadar lah langsung apa-apa. Aku tidak ingat apa-apa. Itulah. Langsung tidak ingat apa-apa. Yang orang juga lah yang bagi cerita yang aku kena tim itu macam mana. Teruk habis lah aku kena. Dia macam mana dia? Ya, Coba. dia time yang dia kena tuh dia memang tidak sadar lah. Lepas tu dia melakukan macam apa ni orang macam dia buat diri tu ya. Dia mencederakan diri dia lah. Contoh macam dia berlari tanpa menggunakan
selipar safety. Kau bayangkan tempat tu, lokasi tu berpaku berkaca, Tapi tidak luka lah. Tidak luka apa-apa. langsung dia luka. Dan dia pernah dulu masa tu saya masa tu saya termasuk dalam gaung. Okay. Okay, lepas tu tiba-tiba saya nampak lampu dari bawah. Bayangkan gaung tu memang tinggi, dalam lagi. Saya nampak lampu di bawah. Saya tegur lah, tanya dengan orang Raffi, siapa di bawah? Tiada orang. Sekali saya nampak dia dari bawah naik gaung tu, pergi masuk pergi gaung tu. Lepas jumpa dengan dia tu, dengan si Hamli ni, lepas jumpa dengan dia kan, tidak lama tu dia tidak sadarkan diri lah. Dia kerasukan, dia melakukan agresif demi diri sendiri, dia melukakan diri dia di dalam gaung tu. Bayangkan macam mana kami angkat dari gaung tu pergi ke atas macam tu. Dan dia kena kerasukan berantai lah, maksudnya dia kerasukan malam. Dia kena kerasukan berantai, iaitu dia kena rasuk. Bila sudah kena kasih tawar kan, kena masuk lagi. Kenapa mesti selalu malam? Ada kan? Kalau kamu pergi tempat yang rumah terbiar, siang-siang memang tidak aktiviti lah. Kenapa mesti malam? Siang dia tiada kah? Okey, kalau siang tu bukan dia tiada, dia ada, tapi matahari kan dia akan jernih. Dia sebenarnya memang ada. Siang pun kalau kau pergi memang kau kena juga. Kalau kebetulan tu dia, tapi dia memang ada, cuma jernih lah. Habis matahari. Bermakna daripada mata kasat manusia lebih nampak waktu malam lah kan? Malam memang malam nampak. Apa lagi cerita? Paling apa? Yang pahit ke apa? Kau SB. SB. Mana tu Moshe? Mata mesti. On sudah itu kan? On dah. Kenapa mati tu? Lagu next. Okey lah. Saya punya pengalaman lah kan. Yang ada satu tempat nih yang kami buat hunting di tempatnya banyak batu banyak batu. Saya hunting, saya bawa, kalau saya silap saya bawa TikTok. Jadi selama saya hunting tu, berapa lama saya hunting tu, saya tidak pernah kena sentuh hantu. Maksudnya tu hantu memang tidak takut sama saya. Jadi time tu saya naik tu di batu tu, itu ada satu macam rasa angin sejuk, dia pegang kaki saya. Terus jam sebelah. Terus saya di sana lah di batu tu. Saya sampai di batu, pas itu langsung saya tidak boleh bercakap. Dia saya cuma minta tolong sampai yang orang nampak camp. Saya macam saya tidak boleh sudah. Ada orang kibit naik. Dia pegang. Itu bukit tinggi. Dia pegang kaki saya. Sejuk tu. Sebab tu lah kamu perlu ada best juga. Yes. Ya, Mesti ada. Mesti ada. Monitor. Semua langsung lah. Makan kan. Jadi macam mana kau kasih selesai kau punya situasi kan tu? Kibin datang. Dia ada satu tu apa? Kibin yang kau kasih Bisa pakai macam tawar lah. kasih tawar. Jadi dia pelan-pelan dia hilang. Dia kasih lepas. Dia kira itu dia penjaga tempat tu batu. Mungkin dia marah lah kali ni. Kami naik batu. Last dia pegang kaki saya. Sebelah dia tu. Macam angin sejuk tu ya. Nasib dia nak masuk dalam badan semua satu kali. Kalau tidak, berguling sudah sekali di bawah. Ya. Pengalaman saya lah yang saya tidak akan lupa semasa buat di resort. Masa saya hunting tu ada macam bola api. Dia bergerak di atas pokok tu. Di atas pokok. Ingat kenapa? Pas dia bergerak begitu, aku terus pucut lari. Aku lari tidak tentu arah. Ini bukan yang cerita saya, bukan ingat tadi. Bukan, ini betul-betul. Ini betul-betul. Lagipun tempat tu di sebelah dia ada kuburan. Ada kuburan. Jadi saya lari begini, gelap habislah. Saya nampak semua kawasan gelap. Saya cari base tiada. Dorang nampak saya berlari, tapi saya tidak nampak dorang. Semua gelap. Nak kasih kabur. Semua gelap. Nasib dorang kejar aku lah. Backup. Dorang kejar, dorang pegang aku. Lepas tu kena bawa pergi base. Saya cakap lah dengan dorang. Saya nampak bola api tu di atas pokok tu. Dia bergerak pelan-pelan gini. Masa tu kau masih sedar lagi lah. Masih lagi. Selepas saya lari tu tidak tentu arah sudah. Situ saya tidak sedar sudah. Di mana sudah ini saya bilang. Seram juga tu bola api tu. Kalau kau nampak. Banaspati tu. Si Bin. Bin. Nonton ada halangan pahit.
Dengan Narugolan tuh oleh. Kalau kenangan pahit saya Sakit lama-lama. Siap. sebelum saya jumpa dorang nih lah Pet Paranormal Rimba, kami base kami masa tuh kira macam gelap lah, betul-betul gelap. Cuma berbekalkan satu torchlight. Pernah nggak mati? Itu kalau bateri memang bateri harus memang mati lah, tapi saya nggak tahu apa, ada saya tanya guru juga, saya terpijak apa guru bungsut bungsut, jadi kaki saya nih kalau saya buka sekarang memang sampai sekarang masih benana lagi. Ya, masih lagi. Masih benana sebab Macam sama ikan. macam terpijak satu benda sampai sekarang masih. Rumah penghuni. Saya terpijak satu rumah penghuni lah. Itulah kenangan paling betul. Sampai sekarang belum sembuh lagi. Galah. Jadi kepada di luar sana, kalau mau coba cari dia orang, jangan bikin sendiri. Minta tunjuk ajar lah. Ya pun saya pada mau cerita juga lah. Oke. Okay. Yang kenangan paling pahit saya dan juga mencabar lah. Dimana masa tu kami Pet Paranormal ni wakil dari Sabah lah. Okay, fly pergi Johor Bahru. Okay, masa tu kami pergi lokasi yang memang the top, yang paling seram lah di Asia dan juga di Malaysia lah. Itu kita boleh cakap nama tempat lah, memang dia terbuka kan. Itu di mana tu kita pergi, di Atlantis Lost Kingdom. Yes. Tempat tu memang seram dan itu adalah first time kami sana. Pada pergi saya dengan dia, mana pernah pergi kami dua. Guru belum bersama. Di mana itu? Johor belum. Oh, belum pernah. Ya masa tu memang kenangan yang tidak bisa lupa lah, di mana masa kami hunting tu itu pun kecoyan sendirilah. Bila bergerak nampak benda sesuatu tu kan, jadi kita mau kejar. Dia bila kejar tu saya tersilap step. Lepas tu kepala saya ni kan terhempas di simen belakang ni. Tempat jalan saya terus terang mau cakap, saya hilang ingatan selama 1 jam 20 minit silap saya. Hilang ingatan, betul-betul hilang ingatan. Saya tidak tahu nama saya. Orang tinggal ya. Tapi itu dia kasih obat ni. Buat dia. Oh, Yang lama dulu. Ini dia kena dulu. Oh yang benar. Ya. Dulu saya dulu. Lepas tu saya tolong dia, saya kena. Lepas tu saya terhempas, hilang ingatan sama 1 jam 20 minit. And dorang bagi tahu saya mau terjun dari tingkat 5. Mau terjun bangunan. Setingkat dia. Tempat tu dia tidak lagi ada penghadang-penghadang, tiada. Dia just tangga begitu. Kalau kau mau lari jatuh terus jatuh. Di situ memang makan orang lah. Selepas kami buat paranormal sana, ada lagi satu tim dari Sabah juga. Silap step dia kan, termasuk lubang dari tingkat 4 kah? 3 jatuh dari sini, dari start sini sampai sini patah. Patah. Itulah pengalaman saya yang saya sampai lupa lah, sampai saya menangis, betul-betul menangis time tu. Tidak jerak lah. Tidak, sebab itu memang hobi. Sudah hobi, dalam masa hobi kita buat, kita cari rezeki, cari duit lah. Itu sih kami yang orang bilang berkorban lah. Ya, satu kita dalam masa kita menghiburkan orang tu, ada juga orang bilang di sebalik itu kita punya keluhan, apa tu orang bilang kita punya penat tu kan. Tapi dalam masa yang sama, yang penat tu jadi satu orang bilang satu hasil yang luar biasa lah. Dalam masa yang sama kita bagi tengok orang dunia spiritual ni, dalam masa yang sama juga kita cari rezeki. Macam begitu. Ada juga yang orang pergi apa ni? Macam sebelum kamu datang pergi rumah untuk kasih. Itu kalau Yang biji guru yang master. Karena ganggu Okey, sebenarnya kalau macam bab-bab orang kerasukan, apa-apa yang terjadi pribadi itu memang aku tidak dapat rakam lah. Tapi aku itu bukan buat live. Orang akan panggil ataupun kerajaan akan panggil aku pergi satu tempat dan dorang lah yang akan simpan tu rakaman apa semua. Itu hak dorang lah kan? Hak dorang. Jadi aku cuma datang sana, kalau macam contoh kerasukan apa semua yang dasar-dasar semua aku ubat lah. Dalam masa 7 minit, kadang 4 minit, selesai lah. Begitu. Kalau kenangan pahit nak guru? Yang Masa- pertama mana lah? Waktu buat paranormal kan? Ya, bukan paranormal. Yang kau tidak boleh lupa lah. Okey, kalau bilang buat semasa live kah? Ya, sama salah. Itulah yang kena gigit penanggalan. Pernah kena gigit tak? Ya, habis tu aku punya tangan semua. Ini semua. Semasa live. Boleh juga dia menggigit rupanya. Memang boleh. Sebab kalau kita sudah pasang tu, ada satu jenis pukat Aha. yang sudah dipuja pukat tu, yang sudah dikasih upgrade,
Hanya itu dia boleh menangkap benda-benda yang pelik-pelik. Pontianak, penanggalan, tuyul, boleh. Di situlah kita boleh bakar dia. Sudah kena tangkap di mana aku kasih Okey, kalau sudah kasih tidak lepas tu. Bergantung daripada usia dia lah. Kalau masih dia usia macam lingkungan 60 ke bawah, berarti dia punya badan masih ada lagi tu. Tapi kalau macam yang Pontianak apa ini tiada sudah. Memang tidak wujud sudah. Tapi kalau penanggalan atau berbalan tu memang masih lagi tu. Ada badan lah. Masih ada badan. Oke. Baru ini hari baru saya tahu rupanya jenis-jenis yang gaib nih ada yang ada badan, ada yang tidak juga kan? Ya. Rupanya. Bergantung daripada umur. Kalau sudah 90 tahun ke atas tu tidak ada sudah tu. Berarti dia mau kekalkan induk dia tu. Tapi dia masih wujud lah begitu. Masih wujud. Oke. Jadi, bro, saya ada nampak dia orang ada bawa orang punya equipment hari ini. Jadi ini salah satu sorry ya, saya pinjam. Iya, peganglah. Ini salah satu dia orang punya Peralatan untuk dia orang pergi buat paranormal dia orang. Jadi ada yang saya nampak juga di komen-komen orang di TikTok tu kan. Ada yang bising-bising dia bilang, "Kenapa ini kamu rakam-rakam ni bergegar-gegar?" Jadi sekarang ni baru saya tahu rupanya ini barang berat pula. Berat. Nah, mula-mula kau kan ringan lah. mau jalan lagi dengan Ya. wah, mau berlari lagi. Saya cuma Kalau lama nih. Mula-mula kau kan ringan lah. Tapi biasanya di orang lain tidak akan 5 menit, tidak akan setengah jam. Ya. Biasanya 1 jam, 1 2 jam. jam, 2 jam. Rupanya pasal itulah juga berat ini. Berat tuh. Makin banyak tekankan mengangkat. Jadi kepada kawan-kawan yang di luar sana, jangan akan marah dia orang. Tapi kalau ada yang berminat, nah beginilah mungkin kalau mau Coba-coba. mau try ini. Iya, betul. Kalau anu lah kan, kami mau tanya lah, kalau macam daripada kamu punya viewer di TikTok lah kan, kamu bawa juga kah pergi anu nih, pergi buat Iya, bawa. Kamu Bawa. Bergantung daripada Macam dorang. mana mau ikut kamu? Okey, dorang akan chat DM pribadi, yang dorang mau ikut lah. Ada sudah tak yang buat sebelum ini? Iya, ada yang banyak ikut sama kami. Banyak. Dan jadi paranormal terus lah. Oh, tidak semestinya. Tidak semestinya. macam inilah. Salah satunya Dia sengaja dulu nih. Ada juga yang perempuan kayak itu tuh. Iya, ikut. Ada. Kebanyakannya perempuan yang ikut. Baik. Ya, perempuan-perempuan di sana itu dialu-alukan lah. Kalau macam ini lah, dia dulu ni dia cuma ingin mencuba pengalaman. Mau rasa saya Jadi dia jenis di benda ni kan, buat paranormal ni kan dia jadi satu macam apa dia namanya? Mikrofon. Dia jadi macam satu ketagihan lah juga. Once kau pergi, kau akan pergi lagi banyak. Kau akan pergi seterusnya. Kau akan mau ikut sampai dia ni jadi kru saja. Kru, dan juga dia pun buat live lah. Macam tu. Jam siok je kan mau coba. Ya, boleh anytime. Anytime macam malam ni. Oh, nah. Coba kita view bro. Tapi kita mau buat kita punya TikTok channel loh, bro. Boleh. Boleh enggak? Para sekolah. Itu yang kita mau. Kita mau semua bersatu lah. Bersatu sama-sama yang bagus. Ada sudah kami punya orang-orang di belakang tabir ini boleh jadi kru kami juga deh. Boleh. Sebenarnya benda ni kalau buat dia satu hobi yang juga satu orang bilang pengalaman yang luar biasa lah. Sangat-sangat luar biasa. Bila kita buat benda yang macam begini, ya memanglah kita mana mau cari memang ni benda buat macam kita buat macam benda macam ni cari nahas kan. Nak manusia cari hantu. Hantu yang kacau manusia. Sekarang kita yang kacau hantu sekarang. Betul, itu yang kadang-kadang saya banyak juga dengar lah. Dia orang gila-gila kerja dia orang ini, dia bilang. Biasanya hantu yang cari orang, sekarang orang yang cari hantu. Macam dah betul sudah dia bilang. Jadi apa kamu rasa? Ngapa jadi orang berkata begitu? Itu bergantung daripada pikiran orang ataupun orang punya hobi. Kalau orang hobi cari hantu lah. Tapi kalau macam ada risiko, tanggung sendirilah. Risiko dia adalah ular lah. Itu yang paling bahaya, ular. Sebab bila Kucing hutan. lipas Itu paling aku itu paling aku takut lah kalau lipas. Kan takut daripada hantu. Banyak kelemahan si guru ini, Pak. Ya, lipas. saya pun lipas sama spider. Nah, itu paling bahaya betul. Lebih dasar daripada hantu. Sebab lipas ni kalau diterbang dia trip kupu-kupu. Kamu semua sini yang berani cakap apa? Siapa yang paling berani? Dan apa kamu punya limit? Ya. Orang saya mungkin itu saya tidak mau lah kalau begini mungkin. Maksud kamu Kalau macam
kau nampak mungkin ini saya tidak berani lah. Mungkin semua. Oh, kalau aku tidak, kalau kami ini tidak menolak nih. Kami lebih suka supaya viewer nampak. Iya. Nah, begitu. Oke. Tapi yang macam si guru kasih explain tadi, apa yang kita nampak di TikTok tuh sebenarnya bukan yang betul-betul mendalam lagi, baru di luar-luar. Di luar-luar. Kalau mendalam? Mendalam TikTok akan ban. Sebab aku punya akun yang pertama, aku ada akun pertama. Di situ aku karan Pontianak, di situ aku karan Penanggalan, di situ dong punya pecah muka apa semua. Di TikTok ban otomatis. Di situ juga aku ada bawa jinlot, kasih live sama dorang tengok tu jinlot, dia berdarah-darah apa, dia tengok-tengok orang. Tapi TikTok sekejap lagi dia ban. Sebab tu view terlalu banyak sampai mau ratus ribu, terus kena ban. Belum sampai juta terus kena ban. Dia apa juga lah. Dia sama juga macam di Bigo pun begitu. Bigo macam tu. Dia tidak boleh lebih mendalam. Contoh mendalam ni nampak kesan darah. Gitu. Nampak macam pakaian koyak-koyak apa semua tu tidak boleh. Bila kita punya view makin naik, macam saya selalu macam kami kan, macam Rafi itu live view 800, 900, 1000. Jadi dia akan sistem Bigo ni dia akan alert dengan live ni. Okey, korang akan alert live ni, tengok apa yang akan terjadi. Contoh macam tiba-tiba Rafi buat dia apa tengok nama dia buat paranormal kan? Pas dia buat paranormal tu tiba-tiba dia cedera ke, terluka ke, keluar darah ke dari mana-mana kan? Directly ban. Directly ban. Tidak boleh. Dia nak boleh lebih mendalam. TikTok kah, Bigo kah nak boleh. Jadi apa yang kita nampak di TikTok atau Bigo kamu tuh orang boleh dikatakan belum dalam lagi lah. Belum dalam. Kalau mau dalam ikutlah dia orang. Ikutlah. Dialu-alukan lah yang mau ikut. Dialu-alukan. Sometimes Namanya perempuan ya guru. Sometimes ni bila kita bawa, bila orang tu macam cakap dekat live, okey mau ikut. Bila kita bawa, nak mau datang, nak mau pergi. Jadi begitu juga. Ada. Cakap saya yang berani nih. Cakap. Tapi bila bawa, nak mau ikut. Jangan kasih main-main kita punya paranormal. Jadi sometimes kita orang cabar kita cabar balik. Contoh cabar, okey. Oh gini, jangan suruh kalau mau datang ikut sama-sama. Kita pergi sama-sama buat paranormal. Kalau boleh kau pegang lagi cam tu, kau bawa sendiri. Okey, kami membekalkan telefon tripod, kau live sendiri ataupun kau bawa live kami, kau bawa masuk lokasi. And kau akan rasa sendiri pengalaman kau. Okey, apa yang kami rasa, kamu dapat rasa. Tapi kamu ikut juga ada orang. Tengoklah, kalau rasa macam dorang beli slot, kasih dorang sendirilah. Kami di best. Minum pada biji. Boleh. Macam kamu gigi lah saya dia. Ya, tahu kah, pengalaman di base pun sangat-sangat best. Di mana kau akan rasa suasana tu lokasi. Satu, dua, suasana orang bilang kita mengeratkan silaturahim antara satu sama lain. Dan base kami pun selalunya kami memang berbekalkan makanan lah, minuman. Kita pernah camping lah. Camping lah, kira camping lah tu. Sampai pagi gitu. Iya. Sampai pagi kami. Cerita pasal base daripada lokasi yang kamu mau buat paranormal nih, daripada base kamu tuh berapa jauh? Okey, dia bergantung kepada lokasi. Dan ada juga lah phone line lah. Phone line. Okey, contoh macam kita bagi satu tempat lah, resort kan? Resort di mana base tu dengan tempat kita hunting, tempat kita main tu dia lebih kurang 800 meter. Dekat satu batu. Jauh juga. Sebab kita mesti mau rasa aura dia. Kita mesti mau rasa tu negatif aura. Kalau kita base tu dekat dengan apa? Base tu dekat dengan lokasi elemen tempat kita main tu, tempat kita hunting tu, itu aura kurang. Tapi ikut lokasi lah. Kalau lokasi tu memang kecil, terpaksa lah pun base dekat dengan tempat kita main begitu. Saya ingat 100 meter 80 meter. Kamu boleh tanya dengan Felix tu. Felix tu dia tu first ikut bagi lepas dia dalam 800 meter steady dia masuk. Satu orang. Salut. Ini gelap lah kan, ini memang malam lah ini. Malam. Itu saya mungkin tidak lah. Kita bergantung lah. Tadi kan cakap 50 meter tapi mungkin 300 lah yang ngomong begini. Tapi kalau aura negatif tu sudah keliling kita 3 set kah, 4 ke 5 kah, tetap takut. Tetap takut, kompon takut punya. Tapi kan, lain cerita lah. Ini yang saya dengar cerita daripada dulu lah. Diorang bilang kalau semangat kau tinggi, kau tidak nampak tuh dia bilang. Tidak. Jadi kalau penampakan ni mana-mana saja boleh buat penampakan. Semangat tinggi ke rendah kah? Sama saja tu. Sama saja.
Cuma kalau yang semangat rendah tuh mungkin dia akan macam takut lah ataupun dia kerasukan. Tapi kalau semangat kuat tuh dia tetap takut juga. Kalau betul-betul benda tuh sudah ada, dia akan muncul pelan-pelan pergi depan. Sehingga kita takut lah. Santai juga tuh kan. Jadi kalau macam begitu bagus tak. Bila sudah nampak begini dia mau muncul bagus tak caw lah. Dia tidak akan bubut tuh. Kalau kau gustan begini, yang belakang dia tidak akan bubut punya. Dia tahu juga kita mengalah. Betul lah, macam kita ni kan manusia. Ya. Itulah. Apa tu Nanang? Kalau kita ni manusia ni memang kita semua mempunyai perasaan takut. Semua dicipta ada perasaan takut. Tidak yang orang bilang kau berani lah apalah ini, tidak. Bila jumpa benda begitu, macam mana kau berani pun kau jenis yang Sedangkan aku pun sendiri guru pun aku pun sendiri takut. Nah, pernah bah kami dulu masa tu kau kan tuh Rapi yang di sana kita buat yang kau kerasukan tuh. Lepas tu kau kejar kami. Ya. Dia kejar kami. Semua kami lari. Lintang pukang. 5 orang kami lari. Berteriak macam pundan nih semua. Memang kita ini manusia kan memang sudah dicipta benda begitu. Kenapa nih pasal anu kan dia juga? Jatuh. Jatuh pasal anu lah. Pergi memburu. Camping. Oh camping. Kalau buat paranormal ni, 2 kali saya masuk hospital saya. 2 kali sudah ya. Disloket nih hari ini bila nampak benda tu kita panik kan. Bila kita lari terlicin. Lepas tu ni tertarik. Ini tempas. Nah, tarik tempurung. Masuk kecemasan lah. Dan yang kedua masa berjalan masa hunting tu nampak macam penampakan Pontianak tu kan impas kelibat tu. Terpijak paku. Alhamdulillah begini paku. Nanti sudah terpijak demi viewer masuk lagi. Masuk lagi. Okey lah. Jangan pakai safety boots ke bro? Safety pun tembus. Okey, panjang kalau kita cerita. Ya. Saya mau kasih soalan yang terakhir lah kan. Oke. Soalan yang terakhir nih. Biar suara. Hadir. Salam dia dulu. Oke, soalan terakhir lah. Kita mungkin kawan-kawan kita di luar sana dan juga saya dan Andy sendiri mau tahu juga lah perancangan paranormal yang ada di Sabah nih. Adakah kamu merancang untuk pergi luar dari Sabah? Dan adakah paranormal dari luar datang pergi sini Sabah untuk pergi hunting? Soalan terakhir lah. Oke. Soalan pertama apa tuh? Perancangan kamu ada rasa macam mau pergi Semenanjung ataupun luar negara kah? Itu adalah yang kami idam-idamkan lah. Bermaksud kalau rezeki lebih yang kita dapatkan ataupun ada yang sponsor ke apa. Contoh dia dia bagi lokasi kau pergi dekat Indonesia buat paranormal di sana. Dan dia akan bagi dana kan. Saya tidak akan tolak lah. Saya akan sahut lah, saya akan pergi sana. Indonesia pun hebat tuh. Indonesia kah, pergi di sebelah Semenanjung kah, pergi di Mana-mana pun lah. Singapura, mana-mana lah. Memang akan pergilah, akan bawa lah. Di mana yang dapat pergi kita bawa. Mana-mana yang dapat pergi, contoh ada komitmen sini, it's okay lah. Mana yang kita beli bawa wakil lah. Pergi, kita akan pergi. Tidak akan tolaknya, memang pergi. Supaya kita nampak lah kita ni di Sabah ni, kita mampu buat apa yang orang luar boleh buat. Okey, kita mau macam tu. Kita mau ke depan. Kita tahu juga kan, kita mau ke depan, kita mau show apa yang anak jati Sabah ni kau boleh buat. Okey, di luar daripada kawasan daripada Sabah lah. Contoh contoh pula. Yang kedua tu yang berkenaan dengan apa itu? Yang paranormal daripada luar. Ya. Mana yang pernah masuk sini kamu kasih kawan diorang? Bukan pernah lagi, memang selalu. Oh, Selalu ada. Dari Okey, daripada Semenanjung selalunya saya sebut nama orang lah. Semenanjung Loy Ahmad. Loy Ahmad Bigo, top Malaysia Paranormal Bigo nombor 1. Jadi bukan memang Loy Ahmad lah. Kami pernah bawa dia pergi lokasi-lokasi mana yang kami perlu bawa lah. Di Sabah, kami akan guide, kami akan kasih kawan dia orang sampai habis paranormal lah. Contoh macam orang si Black Saban tu orang Sabah juga. Dia pun buat paranormal di sini juga sekarang lah. Sekarang dia menetap di sini. Banyak lah daripada KL orang. Mana lagi tu? Dorang si Daus, dorang si Aras. Semua tim-tim paranormal yang top-top lah. Pernah kami bawa. Sabah juga lah. Pernah datang Sabah. Banyak kalau saya tidak tahu lah daripada luar yang ada datang di sini. Rupanya banyak juga kan. Ya. Ini kita mau pergi training dulu, baru Kita try di sini dulu. Sentiasa terbuka. Nah, mau ikut boleh. Kita bawa. Ya. Memang bawa. Saya mau ikut si guru supaya Memang guru ni
Guru di sini ada nih. Kalau tidak dia memang sepi. Kan? Ya, sepi. Siapa yang mau ikut aku itu memang the best lah. Kamu tidak akan rugi. Kamu tidak akan rugi. Siapa yang penakut, Tidak takut. Tidak takut. tidak akan takut. Ada yang kamu balik yang datang dulu masa join memang takut ya dulu memang. Sebentar lagi dia. Saya jaga dia dari awalnya tidak dia berani sampai dia berani sampai dia jadi paranormal. Dia orang buat paranormal dia lah. Ini langsung saya bercakap memang tidak berani dulu nih. Memang tidak berani lah. Tidak berani. Berapa meter berapa? 1 meter pun tak berani. Serius, 1 meter pun saya tak berani. Masuk tandas, sedangkan kami kerja nih, di tandas pun tak berani. Bayangkan, saya bawa, kau pegang kem, kau bawa live kau. Di belakang kau. Jalan siya kau. Tidak boleh. Jalannya tok, kerasukan. kerasukan sudah di depan. Tapi sekarang syukurlah sampai Johor juga dia. Solo lagi. Sampai Johor tuh pengalaman saya tuh yang Belum pernah masih belum pernah nih. ya di Johor tuh pengalaman tuh yang paling saya takutkan di satu resort tuh yang ada patung besar tuh. Shelesiam. Nah, pocong tuh di sebelah aja. Terus aku minta ambil, menangis saya di sana. Serius. Menangis. Sakit? Tidak. Tapi enggak, sob. Banyak tuh yang pandai. Oh, menangis sebab takut lah. Sebab takut kaki tidak bergerak. Kalau saya pun. Pocong tuh sini ya. Terus kaki saya nak gerak, mau pusing lah. Dapat keliling pun itu apa tuh kayu perkuara semua. Di rumah tuh pun ponti merah. Oh iya, Ponti Merah tuh nampak tuh jelas. Putih merah. Iya, Ponti Merah. Time tuh saya yang nampak. Mata dia merah kan? Tidak, baju merah. Baju merah. Iya. Oh, ada juga baju merah nih. Nah inilah kalau mau tanya aja lah. Ya. Oke, semua yang macam yang orang-orang bunuh diri yang tidak diterima bumi itu, kalau perempuan lah, dia mati tu bumi tidak akan terima, jadi dia punya ruh tu bergentayangan lah. Sehinggalah ada Pontianak merah jumpa sama dia, dia mau mengamal ilmu dengan Pontianak, jadi dia ada baju sudah warna putih, cuma tiada pakai bra. Lepas tu bila dia sudah kasih upgrade, dia punya setiap mana-mana mangsa yang dia dapat tu orang mengandung ke, dia ada isap darah ke, budak dia pergi makan ke apa ke semua, dia akan menjadi baju dia akan bertukar menjadi merah. Berarti dia sudah full upgrade. Jadi yang si Pontianak merah tadi itu, apa yang kamu buat tu, yang kamu sudah isap apa semua itu, dia akan isap kau balik. Bila dia isap balik tu, dia akan menjadi hijau. Bila dia menjadi hijau, dia tidak akan lagi berada di macam di bandar begini, dia akan balik di pulau. Disitulah dia last sudah. Jadi di pulau-pulau punya hantu ini memang ganas-ganas lah. Asal air lah, jangan macam-macam. Minta maaf guru, saya mau tanya sedikit pasal macam mana kau boleh tahu di itu Pontianak ini penanggalan ini balan-balan. Kak ada lagi guru di atas kau yang pernah kasih turun kau lah. Macam mana kau belajar dari pengalaman kah macam mana? Oh tidak, aku memang bertapa dari dulu. Aku bertapa dengan aku punya arwah guru Pak Indra tu, dia memang orang Jawa, tapi dia kawin sini. Dan dia menetap di sini di Tamparuli lah, Kundasang. Jadi aku berguru. Jadi bila aku berguru sama dia selama 2 minggu tu, aku sudah tamat. Jadi dari situlah aku jadi guru sendirilah. Bagian pawang lah, aku bukan lagi guru, aku Bermakna pawang. kau ada seorang guru yang tempat kau punya penunjuk kau lah. Yang last lah. Sebab kalau mengikut daripada kita punya cerita dari tadi awal, macam si guru banyak dia tahu ini penanggalan. Ya. Saya pun terfikir, macam mana dia tahu ya? Mana tahu dia menipu kita? Ya. Lagi pun aku suka menipu. Suka menipu. Oke, panjang lah kita cerita bro. Saya rasa ini kita punya episode paling panjang. Boleh panjang. Apa-apa pun, terima kasih kepada tim paranormal yang ada di Sabah lah. Iya, yang ada di Sabah. Yang sudi hadir pada hari ini. Ya. Kami harap ini bukan satu episode yang untuk paranormal bro. Mungkin next time kita ada join dong sudah ada mungkin buat Mana tahu ada kepala sini enggak lah. Jadi yang satu lagi. Oke. Mau bagi pesan untuk semua orang lah, masyarakat. Bagus. Kalau macam tim-tim paranormal kita kan semua ni terkira lah tim daripada manapun, Sabah kan. Ini untuk viewer semua kita kena bersatu lah. Bersatu. Kira-kira kau ni tim Facebook kah, TikTok kah, Bigo kah, YouTube. Kita ni kena ada satu, kita kena sebumbung. Kenapa kita perlu sebumbung? Satu, kita kena elak daripada gangguan-gangguan daripada orang. Misal kata dia buat paranormal satu orang.
dia diganggu daripada orang. Jadi dia boleh bagi tahu yang dia diganggu di sana, tim-tim dan boleh bantu. Dua, contoh gangguan daripada apa namanya santau kah, santet kah, bisa buat paranormal ataupun adalah kes-kes yang berkaitan kan. Bila kita satu rumpun, satu bumbung ni, kita akan jaga satu sama lain. Tak kira lah kau tua kah, muda kah, lama kah, baru kah, kita kena satu bersatu. Tidak boleh ada yang menjatuhkan satu sama lain. Tidak boleh ada yang iri hati. Tidak boleh bilang, dia hebat, siapa mau hebat dari dia, kasih jatuh dia. Tidak boleh. Kita ni di dunia ni kita semua manusia kan tidak akan habis belajar. Sentiasa belajar. Contoh guru ni kira dia baru dalam paranormal. Saya sudah lama dalam paranormal. Jadi dia lebih expert dari bidang spiritual. Jadi saya kena banyak belajar dari dia lah. Jadi kalau guru dia kurang dari segi paranormal, dia akan tanya dengan saya. Maksudnya paranormal ni maksudnya macam cara live, cara macam mana marketing diri, lokasi, gitu. Itu yang guna dia bila kita satu bumbung. Kau tidak tahu, kita bantu. Apa yang kami tidak tahu, kau bantu kami. Give and take. So saya punya macam orang bilang saya mau kita semua bersatulah. Kepada di luar tim-tim paranormal, kita kena bersatu sama-sama. Naikkan nama Sabah. Supaya kita dikenali daripada negara-negara jiran. Itu paling penting. Ya, share Tuhan tu. Share Tuhan tu. Betul loh. Jadi guru, apa kau punya pesanan guru? Mungkin ada kau punya pesanan kepada viewer di luar, kau punya follower TikTok. Okey, kepada bio TikTok dan juga Facebook, Bigo, Minggu. Apa tu? Ada yang satu tu. YouTube. Bukan Minggu, Bang. Okey, kalau kamu macam ada lokasi-lokasi yang kamu suruh pergi tu, panggil sajalah. Sama siapa yang mau kasih kuat dia punya semangat tu untuk untuk berani, boleh panggil kami ataupun minta ubat begitu. Jangan risau, dorang akan jaga kamu juga. Kami akan jaga. Z confirm lah. Ya. Dan yang mau buat uji nyali, begitu. Tes boleh. Boleh. Masalah. Okey, Itu saja. Daripada SB. Pesanan. Kalau saya tidak juga saya mau cakap apa-apa. Cuma untuk viewer semua, tidak kira lah mana-mana media platform, janganlah kita kasih bilang sikit-sikit cakap tipu. Kalau mau datang sendiri, saya ikut sama-sama. Itu yang paling penting. Itu selalu memang kebanyakan memang begitulah. Datang sama-sama, join sama-sama. Rasa sendiri. Apa kami punya pengalaman di time hunting. Ya, itu sejalan untuk saya. Rafi. Ini cukup banyak yang mengatakan yang kamu buat-buat. Banyak settingan. Tidak percaya. Sesi hantu. Kamu kopnya taekwondo. Oke, Rafi. Oke geng, 4 star geng. Malam ni boleh kan 4 star? Kada minta. Oke, pesan saya itulah, kalau kami buat para kan, kalau boleh jangan ada yang kecam lah. Jangan ada yang kecam, sebab itu yang bikin kami down. Itu yang bikin kami down. Jadi kalau boleh komen yang positif, apa semua yang bagi kami semangat lah. Membina lah. Ya betul. Lepas itu saya lah. Ya sudah. Malas mau panjang-panjang. Oke, Lagi susah lagi. Ya, memang komen negatif itu memang selalu Memang ada susah kita mau hindari. Sudah begitu. Oke, seterusnya. Kalau bagi saya, first saya mau berterima kasih kepada viewers Bigo kah, TikTok kah, YouTube kah, Facebook. Thank you. Kopi-kopi FM pun thank you. Sama family paranormal saya lah. Terutama sekali. Thank you untuk semua sudah support kami, walaupun kamu kadang-kadang bagi komen yang negatif, tapi itu kami kira bukan negatif, pembakar semangat kami lagi untuk buat lagi. So thank you, dan harap kami akan terus maju lah. Majulah sukan untuk negara. Awak mau buat speech kan?
yang sudah cakap tadi. Bah, jadi apa-apapun terima kasih kepada penonton di luar sana yang tengah menonton yang live sekarang ini, terima kasih. Jangan lupa untuk terus support kita punya tim paranormal di Sabah ini, dan kita harap daripada Hotbox ya. ada lagi episode untuk paranormal. Saya mau, kalau saya sendiri saya mau ada episode untuk paranormal. Sama ya, kita on ground. Yes. On ground lagi bagus. On ground lagi boleh. Ya. Ini satu, sorry ya. Ini satu orang bilang pada yang new lah, out from the box. Soalnya dalam dalam set kan. Coba kamu keluar. Sambil di luar tuh kita interview sambil buat paranormal. Oh, itu mantap. Kalau apa nih Andy? Macam tadi good idea juga kalau kita bawa sama kita punya cameraman juga kan? Kan? Kita bawa kita punya platform sendiri kan? Oke. Boleh. Tapi sebelum itu kita mau kasih tahu dulu kepada kawan-kawan kita di luar sana, mau promote sedikit kita punya account. Oke, yang tengah pegang kita punya mic nih, kasih tahu dulu punya TikTok kepada kawan-kawan kita di luar sana yang belum follow lagi. Oke, dia talk semua platform lah kan. So korang boleh follow tim daripada Fight Paranormal. Oke, itu tim saya sendiri dan juga merangkumi diorang semua lah. So kalau macam Bigo, korang boleh follow ID saya sendiri iaitu Kibin, KIBIN, dan juga Rafi 1223, dan juga apa? Jik Larry EP7. Dan TikTok pun sama juga lah, Fight Paranormal. Korang boleh search juga dekat TikTok Fight Paranormal. Si Guru. Kalau aku itu kamu type siap paranormal 77, aku lah itu sudah. Bang lucu lah. Oke, kalau untuk tim kami, tim Para Amazing, kamu boleh tulis band Oyon atau band Para Amazing. Kalau enggak, Para Amazing. Dekat TikTok lah. Dekat TikTok. Jadi jangan lupa, mana tahu si Guru bercuti, kamu boleh tengok yang lain. Iya. Alright, apa-apapun terima kasih kepada kamu di luar sana. Jangan lupa untuk follow page Hotbox di YouTube, Instagram, Facebook ya guys. Ya. So itu saja di episode ke-6. Bye.